Nei ngaidam o. Ina kache ngai, kakipah e kum sunga nathilbol jouse. Kingai behseh jing a boi si lung lou ham. Lunghem lungling vai hi in boi kei ka um nai. Lungset kana ding hilou, gentheina ding jong hilou. Kipa chamkim sa ding le, hol le damna ding ahi. Namel kamu nia pat na tuni chan gei ahi. Imu mo tou mo a um kahi. Ahivangin kalungsetna hi sang a sang ahi. Nangin nahe poi. Ngai. Namel kamu nia pat na tuni chan gei a imu mo tou mo um kahi. Hinla, i background hon akitoh lou jeh a, ikingaina hon hi, hilai pat na hi, ichom khan hon mai thei ahi in, nakihet them ngai. Nei dalha tan kati hilou. Ngai, kathusei hi phaten kingai in, tunia pat na eini kilungsetna hi ilo hon, ilo hing hon dia vang kahe poi, ipi pi hon le. Chetan, chetan. Nalungdei pa komin che. Nei ngaidam in ne. Kei themmo ahi. Ipi langa ba phone kibol silent pick ji lou ham kati chu, kalunghang mong mong chu men, jan hai chu via ja via ka call ham nahet nam. Thu kisei hi nahet thei ji lou chu, te chi ji a jong hi boi mong mong chu men. Na inkote phun sit sit chu. Na inkote ho mong mong hi na, akikol sim sit le, mi phon pho vin tin nang hung jong. Tu jong chu kap min kap hita. Kei nei dalha tan kati nahet lou ham. Tunia pat in kiche tan. Kiche tan. Kichen kati chu. Kichen. Phone a nakihoupi ji chu koi ham. Kei nei lungset mong mong le. Nei dalha hin. O ana e, kamong jou ji poi. Genthei lom ji, along kam thei poi. Tap tu le, tap tu le. Lungset hinkho, puldou na hinkho, genthei hinkho, kinepna umlou. Nalungdei kom najon tai, nalung lhai tante. Kum khun mil pone, hiti din nalom poi. Lungset lhem neina chan hi, van in ahin sang ponte. Bolkhel kanei.